Иә, күннің ысуы жәндік атаулыға жан бітіреді. АқШ-тың Невада штатында қара шиыртке қаптаған. Зиян кетсер алқапқа жайылып жолдарды жауып тастады. Тұрғындар шегіртке тіпті үйге кіріп кетіп жатқанын айтады. Ал шаруалар егістіктен түк қалдырмай барады дейді. Мамандардың айтуынша шегірткенің қаптауына қыстың жаңбырлы болуы себеп. Невада штатында мұндай оқиға соңғы рет осыдан 4 жыл бұрын болған екен. As we squish them, they just eat. Қара шегірткелер қаламызда осыдан бір жарым апта бұрын пайда болды. Содан бері ешқайда көшпей, жолындағы барлық көкті отап, бау-бақшамызды талқандап жатыр.